Ang sabai tongsinai tabuk le. O baba. Bono mama nugo, bini logi ta. Ai chaya pubo, ang chaliya soi kosto. Hwnwi saka hin ta bo. Je bo thwiyo hwnwi sahormani khe buphuru saho, tini phungo da saho? Tini phungo khwnao ang. Tini phungo sahoro na? Tini phungo sahoro. Bini dolok sahoro? Bini dol sahoro. Bini dol tongo aro kaisa. Bo bai bini room bo tongnai ta. Bo saharo. Hwnkhe nwng bo sakai no ang khwnawi thangkha ta, thangba o sapjak ani bwsla okra sahoro, "O ma, phaigadi, o ma, phaigadi," hinwi. Hakhe ang thangba. Kwrwikha, Dinesh Kumar kwrwikha, ani sao. Thwikha ani sao kahai se le na. Thangkha, kwrwikha, bo kwrwikha, ani sahoro ta, ani bwsla okra. Khumaya ni harung phaikha. Bono khai hatung kai phaikha, okra nokha. Nongni mo bo kami hinjak? Twisa Kotor. Twisa Kotor. Medi, Twisa Kotor hinjak ta. PS? Selama. Block? Block Selama. Hinkhe nwng khe je thwinaini bini ama na? Hinkhe nini sinimung khe? Nini mung kisa? Soitopati. Soitopati na? Hinkhe je thwinaini bini babuni mung khe? Lokhon. Lokhon Debbarma da tamo? Kheria romjak, Kheria. Kheria, Kuli, Kuli. Kheria. Hai se na. Hambai do. Tabuk to je phatar hasteo thangjak. O bai o. O bai o. Bo to thangmani nogo yang bo bura buri. Choli manya. Bo sobai tongmani. O tokrok si bai kaiya ko. Tei kisa da unnoti khaimano hwnwi kam khaina thangkha baireo. Bwtwi wngwi thwikha, abo bo chwngbo hachwkni kok saui manya. Bo thangmani bisi bwswk wngkha? Bisa rok kakhwna na. Bisa kakhwna. Je tabuk bahai khe thwikha hwnwi norok khnakha? Bini logini borok sahokha. Buphuru thwi? Miyao thwi phu. Miya thwi na? Horo thwi. Hwnkhe aisugo thwi phu. Abo buphuru thwikha hwnwi bo sai manya. O bini to sojanani thangwi nai se bwthwi se nukhu. Hwnkhe bo je thwina swkang norok bai kono kok rok da sakha? Sahojago swkango ang bai. Tamo tamo hwnwi saho? Bo khai o dino khe ano sahoro kok kaham kaham sahoro ma khibi dang. Rang maya kho kamni. Akhe ang khibi rang rio nongni bata mama ro. Ta swbaidi Lokhi puja khailai di ang kwrwi hinbo hwnwi sahoro ta bono. Akhe ta bwskang rang mankha khe ang rohornai. Aphuru khe team rok bwrwi khibaidi. Nok rok jai khe di noksa rok. Kanti rok hwn sahoro ta bo. Ati hin sahoro ano. Je. Akhe ati kheno bui nogo thanani mungwi tlangani toi tokha. Akhe toni sidi baba bui thana phu hini ka ka au. Aswk kok sika. Puja ka ang kwrwi bo Lokhi puja khailai di hin sahoro. Hwnkhe akhe puisa rok mankha khe ta swbailai di. O bura no sahoro. Ta nungni nung, tamni aswk nung, hinwi sahoro bono. Hai bokhai nungo, chuak nungo, arang nungo, nogo tongya. O bupha no kudi horo, ta nungni baba aswk nung phiya nung ang phaiya sini. No.